Oh yeah, baby. Other bitch, boy. Sure. You tell me you find it in the ores. Hey, is that a diamond or lapis? Hey, say that to your NDP's face. Hey, have you Esto es seen de those Baldi's ores? Basics, Hey, look nigga. afraid, must have seen a charge creeper. Maybe you run away, you're fighting, you have armor. ¿Quieren ver algo que son más cringe? Miren. Ay. Voy. Ah, no, hay que ver cosas raras de las interwebs. Veamos cuál es este video. Esto da asco. Ew, mira, damn. Guárdate. Delicious. Boy, ¿qué será eso? Ew. Help. Ay, Dios. Help me! Stop! It's too weird. No. What the fuck? No. It's just Sins? parts can be a bit unstable. If I lose control, if I hurt you, Sans, don't worry. Everything will be tentacle. well then, let's begin. Never watching anime without this. Begin. ¡Ah! Never watching anime without this ever again. Oh, anime. ¿Estás seguro que no estuviste viendo hentai? You couldn't stop blushing for an hour. Una hora. Oh wow, sounds like a hell of a dream. It was. Once you gave me the extra push, I needed to call you and ask you out. I already had a few dreams about you before What the that. fuck? I figured if you were running through my mind that What? Miren eso. might as well try to Miren. touch you. ¿Vieron eso? You know, I didn't Si ustedes no lo vieron, Washington. We'll try to catch you. you know, it doesn't have to just stay a dream. I may or may not have thought about this before. What? Oh my, this is quite the Christmas bonus. What? I was originally thinking gold and frankincense, but I wanted to give you mercury. Oh! Senseless tingling. You two had better cut it out. Your horrible jokes will land you on Santa's naughty list for sure. The claws in Damn. Okay, Papyrus, we'll behave. Yeah, we You better watch out. You better not cry. Lord, thank God for the virus. Veamos
veamos qué es el resto de esta basura. Ay, Dios, me estoy torturando solo para usted. Who the fuck is that? What is that? Ay, excelente, bebés. What? Oh, excelente, shipean. I'm going to put their mixture name. I have no freaking idea. Pensil, canija, penicilina. Right? I just want to make one comment before I really start the video. Is look how cute the picture I'm using for when I'm talking. Just maybe Azrael, Frisk, and Chara. I think Chara's the cutest. Well, Azrael. See that? I'm talking a little funny. I'm still sick. I cannot believe how long I've been sick. See that shit? Do, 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 I do. am sorry. Do, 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 do. I hope you like, subscribe, comment, and let's get to the video. Anonymous says, Frisk, I need you to do something very important. Very important, canija. Char, so you're allowed to do it. Oh no. Get Char to do their face melty thing, then lick the ooze off the stuff, and find out if it tastes like licorice. Licorice. I need to know. Necesitas saber por qué. Are you serious? Why do you need to know this? Mis pensamientos exactamente. Are you serious? Don't you dare. ¡Ah! Do not. Oh my gosh, Frisk. That's disgusting. Ew. What is it? Tastes like buttercups. What did you expect? No sé, alcohol. Shala. Healthy as maybe. Ay no, el cáncer. Costume. El cáncer ahí está. She said that it suits me. Sura mi nigga. Déjame cambiar los pics. See that shit. See that. Déjenme lo pongo mejor color. She said that it suited me. ¿Qué trabajas por otra gente? Sé que te está pasando ahí, que hija asquerosa. Mira, mira. Eso tiene la canija. Pero calmada, nace la cara de calamardo. Calmados. Listo. La cara de calamardo. Ok. Seguir con el video. Wait, what? What? What are you doing? What? To the room? What? To the room? No one should see you like this except me. What the fuck? I'm bored. Excellent. Hey, Frisk. Let's play a game. No, nigga. No. We could get some nice. Oh, boy, yo sí quiero jugar a eso. Come on. No. Play with me. No. Play. Stop. Es como yo. Chara. Mia. I said no. ¡Bam, nigga! Eso te pasa. I'm telling. Excellent for you. Oh, nice, kiddo. Frisk hit me. Well, maybe you deserved it. Did you think about that? Turu, turu, turururururu, tururututuru. Ay, no. A ver, ¿qué es la siguiente cosa? Ya ponla, no quiero ver este otro. Ya, quítale. Ah! Quítalo. I'm not gonna ¡Quítalo! make it too loud. Ya. Help me. Help me. Help me. Ay, Dios, mi internet está bien cacoide. Oh, no.
Oh no. Oh no. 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 This right here, nigga. You see this? You see what you cause, nigga? Look at this. Look at this. Look at this tool. Look at this shit. Look at this shit. Look. Sí, eso era lo que quería buscar. Oh, shit. Oh, devolví el cáncer. Oh, boy. Oh, boy. Oh, boy. Cáncer sí está llegando. Oh, boy. Oh, boy. What? What the hell? What the Stop. Stop! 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 You see this? This is what I wanted to prevent. This person right here. Because Yes. Ven esto, miren. Cuando ven esto ya saben que es can we got burgers and so much more. Stay a bit. Cáncer, ahí lo ven. Ay. Ven esa cara de un violador. Ay, no, ven esa cara. ¿Ven eso? Damn! Damn!
What? Stop! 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 No. No, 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 no. No thanks. Easy come, easy go. Will you let me go? What is this? Bam! You can catch me. We'll catch you soon. Are you okay? Yeah. Y luego, ¿quién sabe qué pasa? No está patrocinado. I'm so sorry. 6. Y... I'm a monster. Go away. Go away. ¿Qué hice ahí? What did you... Ay no, canción con copyright. Oh boy. Oh boy. Es Learn Colors with Alien. Dame tu casita. Oh boy. Oh boy. Red. Dios. Los estadounidenses son tontos. Ay, Dios. Oh boy, sigue esta cochinada por 12 minutos y 4 segundos. Hasta ahí se ve. Miren eso. Qué canije. Ya. Es totalmente una persona blanca, Dios. Oh, miren el martillo, el Van Hammer de YouTube. No manches ya, por favor. Miren, ese es el... ese es el true ending. Hasta ahí salen los gemidos y ya. Nada, les... Dámela bien rica. Dámela para acá, para la esquinita. Ok. Oh, mira. Qué chido, Alien. Oh, boy. La bien rica. Wow. ¡Ah! ¡Bienvenidos a la cripta! ¿Ahora qué les va a pasar? Ok, se fueron a la quinta avenida. Oh, mira, perros. ¿Qué? Ahorita vengo, ya lo ves. ¿Cuántos tienes? Claro, aquí. Dios, estos videos de perros están más raros que... Yo tengo el hueso y ustedes no. Oh boy, vayamos a los comentarios. What keeps me up at night that is that in 10 years there will be kids who will feel nostalgic from this. What? Hasta que es. What's up with all the hip frosting in the color segment? Not good for kids, man. That's too unnecessary. Even know what dame tu cosita means? It means give me your thingy, and it is in kids video. ¿Ves? Wow, very interesting video. Oh boy, es otro canal. ¡Sos un enfermo! ¿Cómo se te ocurre poner ese personaje que a todas luces tiene una connotación sexual en un video para chicos? ¡Enfermo! Denunciemos ese canal basura que según está dedicado para nuestros niños. Este video tiene connotaciones sexuales. Piensa por favor el tipo de cosas que vas a subir. Me da tanto coraje que cabezas huecas como tú estén en YouTube. ¡Enfermo! What the hell am I doing here? ¡Qué asco de video! Como jodidos. ¿Se te ocurre poner esa canción con connotación sexual? ¿Acaso tu cabeza llena de... Listo, ¿no piensa tantito que los niños son quienes ven esto? Gente estúpida, y usted lo voy a denunciar. Si lo malo es que a nadie le importa lo que digas, niña.
Why my pee hard? Why my pee hurt? Veamos la respuesta. No sé. Because... Yes. No, ya sé. Because... Yes. Listo. No lo voy a borrar, pueden ir al video y luego verlo. End this crap. And it has freaking 25 million views. Vemos la respuesta. Cas. 5. Actions are vulgar. Hoy. My. 13. Awesome video. New subscriber here. Veamos qué dice esta canija asquerosa. Uy, de continue. No. Ok, no entiendo. Estúpido video. Vicente Lanas Muñoz. No, gracias. XD. Ok. Ok, listo. Oh boy, this is the quality content that YouTube needs. No lo necesita. Hay gemidos y sexo. Esto no me parece para chicos, me da asco. Oh boy, y mira que tienes, maldito pedófilo. Te entiendo. Boy. Tu canción y video habla sobre sexo. Porfa, retíralo porque niños pequeños lo ven o cambia video y la canción. Dame tu cosita. ¡Ay, toma! ¡Ah, cosita! Enfermos, hijos de... Ok, estos están muy feos. Voy a necesitar... Ok, ya voy. Ay, Dios. ¿Sabes qué? No, ya. Hasta mañana. Superhero Babies Open Security Door. Veamos de qué se trata esto. What the fuck. Un Kinder sorpresa. Oh, no lo puedo meter. Eso dijo ella, cabrón. Ya lo metí. Jeje, boy. Mira qué están haciendo mamá. Bip, boop, bap, bip. Vaya, nos lo comeremos todos. Como, y luego te voy a comer el pussy, nigga. Y luego. Sí, mugre, tonto, estúpido, asqueroso. Oh boy, me están robando. Kinder sorpresa. Oh boy, ahora nos vamos a comer. Me voy a comer unos huevos. Yeah. Oh, me voy a comer también el plástico. Mamma mía, pizzería. Banana. Ay, no, canija asquerosa. No thanks, nigga. No. Mamma mía, pizzería, squash banana. Grammarly si me podría patrocinar, estaría muy chido. ¿Por qué le agregaste, niña? ¿Qué le estás agregando? ¡Ay, Dios! No, quítalo. Dios, ¿qué es eso? ¿Cómo cabe ahí?
What? Ok. Ñe. Delicious. No, gracias. Oh, boy, tengo un castillo. Jeje, boy. Prepárate para morir, puta. Más harina. Oh. Fucking nigga, bitch. Mugre negro asqueroso. Me das asco. Jeje. Ay, Dios, tiene a sus homeboys, nigga. No, what? La gran mano, o sea, ni... Oh, no me preocupo de esta mano gigante que nos está haciendo trabajo de obrero. Oh, boy, me estoy divirtiendo. Nos podría secuestrar muy fácilmente. Ay, no. Oh, mira. Oh, me tocó el nepecito. Tengo músculos. Boy, tengo músculos. ¡Qué chido! Te encajó en el suelo. Nos vamos a morir por secuestro. Ay, Dios. Eso se ve más raro que qué. Ay, qué chido maquillaje. Dios, ¿por qué lo extendió hasta allá? Ya tengo lápiz labial, pero no importa. ¡Ay, Dios! Oh my God! Call the police! Ay, Dios, ¿cómo puedo usar eso? Y sí, soy el experto en maquillaje por aquí. Sí, eso se ve bien, chica. Listo, ya. ¿Estás bien, Elsa? Oh, boy, eso está bien chido. ¡Yay! Niños, ¿qué pedo hacen, putos? ¡Dan asco! ¿Qué está haciendo? ¿Quién es ese vato? ¿Es el Baldi de Baldi's Basics? What the fuck? Oh, no. No, gracias. Oh, boy, ganó la maldita carrera. No sé ni cómo se impulsó. Bye, nigga. What the fuck? Mugre vato. What? Oh, sí, no te voy a pegar con una navaja después. ¿Este era tu atuendo? ¡Yay! ¡Gracias! ¡Ah, pinches putitas! Me dieron algo. ¡Ay, gracias, putas! Ahora parece de jazz, maldita sea. Ay, mugre Spider-Man, ¿no creía que estaba casado? Ay, no manches, mugre ninja. Spider-Man tiene boca, what? Ajá. Oh yeah, Salt Bay. Delicious. Spider-Man, quítate la máscara para comer, no manches. What the fuck? ¡Mugres vatos! ¡Ay! ¡Ay, qué asco! Spider-Man, ¿qué modificación tienes para poder hacer eso con tu máscara? Están en un barco donde no hay mar, excelente. Van a pescar en un lugar donde no hay agua, lógica. Mira, tiene una cubeta rara asquerosa. Oh, sí, puedo hacer diferentes cosas. Oh, boy. Ok, quitaré esto porque ya... Qué asco. ¿Qué es esta cochinada?
Acuérdense que esto no existe, no me están patrocinando. Are you guys ready to interrupt me the moment I start an intro? Yeah, don't do Let's that. Ay, do Dios. it! Okay. Sure. Because it's the fucking inevitable! How's it going, everyone? Today Mira, we're doing Cher. everybody's third favorite thing. Oh boy. God damn it. Can I kill him first? Yes, please You just want fucking, to, yeah. just maul him down with your crowbar. There we go. Beat him! Die! Today we're doing everyone's third favorite thing. Dios, padre.